borok bangmani. একদম তিনি ওমনে আমবুকশন দিন কি হামবা একদম হামজরা ফাইকা Sumpah ke tini din garo sabay ka. Mama. Borok bangmani tamputo. Foto bujang layo. Hello Pungkaham joto ani followers iba subscriber viewers joto no so tabuk jung mondir thangna bokai reading jak iko ani logi suma baksa eke already chare doctor phataro tini blogs belan special nai sini bagai jung mondir thangto motabari wo tai o jaga mutai khulumnai surinai tai jung logo logo no back nai o jaga nei kai tini thang jora lama tai sini ortho je sini je samong je surimong iba mondir ni jung udaipur matabari o jaga ni jatau sini program no jung phungna chesta khainai garo kurungui tongdi tabuk jung thangnai haino hai so hambai Churi nai na jaga de sating tomata na. Ano dito kota ka. Ano sutor man sina hala amasa. Baka shoot koto ma hini sai tongo Pale kudiba tabum suto khai tong Bukan ni dari ni. ema gari ba tolasi phaija bo tolas tano Nito. mati paya kuda Anh shoot losung to. Anh shoot losung to. shoot lu sun dong ga tikhaji dak toi jong le tongkha Masih lose gan pai du khai. tama sa ka ready ja Ba. ba kala chasma nikla ko so chalo Ni chosma ni chosma ba. Wow. In chosma. kai gari se kai ko pona kare o gari o chung thana ka gari ta nu ko chi bo kabai no kha nu kana makang ko bhage khai tini bono hare o gari no thana ikruwa monjira thango tongo gari ki boha kabo kaba na yo gari ke asa Ini hamu ba. Mo nonton ni sama dong dito ayo ka. gari kanan kiri jago khai berarti video kayak jadi YouTube jalan ya jadi mana jadi apa ikan ये दिखाबो का kapan aja nih habis nih mondir thang tongo ke no dikono semano sini hana hamjanai jura hamjagnai jung bini baga jung surna thango tai agro phajan keno nogo phajan keno mani ya ko no bugang thango somoy no jai mata paring nai ya kaba ani parani kaisa mondir tongo oro nai oro yakho oro jalaga bo ang jora mo thanane buga ano soton jaga ang oro no thango thangai khlobi phayo sab somoi no mahan Oke, tai tini jung kamane kai tebo special sinai. Lo joto semana sini ha jono hamjak nai bachi ni bagai samung klai tong nai. Song bini bagai surinani bini suri kahamungani bagai tak hamboi hanani bagai. Tai abuni logi jung chini baskang ni je samung program songman ni jono semana o jaga bo baskang ni tarik me marcho que
cái chung norok bo makana suri lai di jani jani kaijor bogwani thani chini borok ni chini bukung bara borok ni hamkrai ni bagai tai chini chunu ja hamjagnai chunu chini bagai ja kahaman saknai bini bagai chung suri nai bon bagai nok ko suri lai di dakok tai som kai tadi chung nai na tona chini buskang ni amawo bye. Tama sa cabin back na le. So na. So ini med ba? Our friends, tikija hengana jok sok pai nai ane distance suno. Tikija tai 5 minutes segala jok ini mondiro sogai nai. तो तब तक के लिए आपसे ज़रूरत है जो नाई टोंग नाई आने चैनल नो तो समिति चैनल नाई टोंग नाई पाइपले हम बाय आने नितिन बखा बाय काय sekarang bahan naik टोंग दे नाई टोंग दे तब वो टोंग ना टोंग नाई हम बाय चलो नो Basta tikija kaya jong ha budia ha sok pai ka jong aske to logo bisi do na ko sok pai ka jong sini destination das tabun sok pai basare bawa basare iko jong sok pai ka sampai ke mondir tabu okhoroi pera painai ban ego manirok painai sampai ke eko engkai sini kopal kaham tung tini beleno kaham semuanya sampai mani bisa dugai jauh jaga thakle jaga sini thakun telam pada hina lama je so pakai jong mondir tabu no so pakai kaham ni semua so pakai jong tini ekdom tina mau busi diba so tabu buk na bai khata mondir thang tongora ini puja di Shiv Mandir ini Shiv puja hingga ini ama bisa gue hingga ini orang borak bangwa tu yang tang tong teluhan Cho kamu mana yang kau ini mana tang di Jakarta? Pak borok bang mani? Itu tini omone, amu bukan din tini kahambag bang kaham kerap ya kan? Sumpah ke tini din kerap siapa ya? Mama. Borok bang mani tong foto bujang lagi foto bujang lagi oh lunch mana mau Kanan pasar itu oh pasar mau haji tayo Sreb tini mata pada beren borok kabang, begitu mata pada masuk borok bang mani,
Tang hamale kini borok sani salba borok bangku kha kondor nubai kana borok hu chajang tongo bebar jagani line noboi matongo line sukolok nok tebun naidi amano khornogo phayo jotono amani dorshoni bagoi teni jaga ni tini bukung barang itu bukung kolok itu joto je mutai mani nai je amano suina boga phana musunai amani yakulo musunai joto bhaijak to no lai kolok tabo ke kecung thawi tongo sip mondiro bongan bagai mateng baksa karena mau bilang lain kok yang gobong Halo gini sebenarnya tabo mau tak kelamoi tabo mumsong nai tabo lain kolong mah tabo apa gug di nai pati mah tabo mumsong nai bagai tang lain nai mumsong nai iko tabo jung mumsong nai thangoi tonggo mateng baksa candle tai dukati jung sok nai tai jung jini bubakaran habu bubakaran ni bagai bojong suri nai tai mondiro bojong suri ka jung break laika tau bojong klai nai no kabokan thajang 10 taka sanai tongo jung buk di baiknya ăn lagi mau sok lai trong lai á tini amo buisang dipakai buat tini si puja bo konek nih tini borak bir injak ke tini onek borak bang mah lain si pura lain kolam mah alam mo ayang mah bar ini mondir cikia bo kota ke bahan no pura lain kolam mah ke si mondir lain kolam mah yang onek tini lain manong lai suka tini onek ke khosi মানে जों असु दिनि गाहामाव जों मन्दिराव फायमानि बागै kena belai kena tongfoka nana de onek mom sok nai pura jaga jaglia pura hawa masih bere mari sih jaga jagyang ma bagai nanya de rok ba sok pa ya Okay, tabuk chung mondirong candle lok sok baik ya. Dasan kai ka tabuk sing thangoi tongo iko. Chini chare rok lo chung ba bak thangoi tongo tabuk sing a rok no sing sari nai ija brono bo khana biscuit rok sing sari nai thangoi. Ang bang chung tabuk rok ton no bus tangoi je puku au puku thangoi chung chari nai. Ani je subscriber nunu khana tini belai no kaham somoy chung sopai ka tini ha bobagrani bagai chung break hai ka kai tini phanai program phanai salo je program open bogo chung suri ka tini dakte no tini jono ja hamjak nai ko dakte na hambai phaitu kaham gai phaitu ga chung bin bagai bo motai kotor phai konai suri kana kono phai di toraman kha kai जोंनो हामजाक नाय जों बना हामजाक मारियो काय हामबाय हायनो हाय एकदम आनी खा तो तै पाइपलाय हामबाय जतो आनी सब्सक्राइबर एबा फलोवार्स दङ न नुबाय खाना ताबो जस्ट आं उदयपुर टाउन पार्क फाइद्रप तिनी जे तिनी मन्दिर थांमानि मन्दिर पाया कोनै आं ताबो जस्ट सपायका सपाका बोलते अफरका इंगाय ताबो जों नगा थांबाय दङ So jotono ang hambay, thank you so much. Jotono by play hambay, je nai tonai ani channel no by thak jara toi. Khabai hamjak mung chibai ya pharo no jotono nai tonai boga tanjoro support ang nanggo tanjoro ni ani video no please no share khai dim.
kai tai lukurono bo tai jotorono bo nayai prone ni jora di hambai joto takuk okra sono takuk dai sono jotorono hambai